no ces kuv kuj yuav los qhia tias yog tias koj tus me nyuam lub pob ntseg kub kub kauv lawm na yom, ib yam tias lub me nyuam ces da dej ces yus yeej tsis tshua muab dej ntub los ntxuav na, rau qhov ntshai ntshai tsam dej nkag pob ntseg na yom. Ces kuv kuj los siv hnab khaub rwb no thiab siv taub baby oil no coj los ntxuav nws lub pob ntseg na. Kuv muab khaub rwb coj los ntub ntub cov kua, cov baby oil no na yom, ces mam coj mus txhuam yus tus me nyuam lub pob ntseg ces nws yuav tsis mob thiab nws yuav los kauv zoo heev li na. Yog koj ntub cov no ces nws nplua nplua ces nws txhuam rau nws cov kauv los zoo zoo thiab nws tsis mob txog li os, ces me nyuam nws yeej tsis quaj li na. Huab, ib chim nqa koj pob suab tuaj ntawm ko rau kuv, ib chim yav li 4 moos 5 moos ntawm kuv tuaj los peb ntawm ko kuv los nqa. Ib chim nqa tuaj los ntawm ko rau kuv mam li tuaj ntawm ko, kuv tuaj zov plaub thiab kuv tuaj mus tsis hauj lwm kuv mam los peb nqa ko. Koj tuaj txog tab laj na, tuaj ces nqa koj pob tshuaj tuaj tim tsev ko ib plab ab npum nqa los muab ab npum nqa los tsev os. Yog kuv yuav koj ob hnab txog, kuv niag muaj tuaj pom kuv niag muaj nqa mus haus tas, tsis laib haus. Kuv tuaj muag khoom los, ib chim kom nws nqa pob tuaj rau kuv thiaj laib haus. Nej tuaj es nws pom kuv muab txaus txee pom cia li rau kuv tus mob rau no nws muab nqa mus tas. Nco ntsoov hais hwm, kuv qab plab kawg kuv xav xav aus. Kuv cov lub qhab ces ntshai tsam kuv tsis nco qab xa tshuaj rau lawv nkaus xwb na, lawv ces neb rawv lo lus tias nco ntsoov hais na, nco ntsoov os no xwb na yom. Tus no kuj tias nco ntsoov hais na no, rau qhov tias kuv hais kom kuv tus txiv mus xa tshuaj rau lawv no na, ces lawv kuj ntshai tsam pliag kuv tsis nco qab hais kuv tus txiv ces ho yog ob peb hnub tsis tau xa khoom rau lawv li lauj no ces lawv kuj ntshai thiab. No ces kuj yog cov tshuaj zoo tsev me nyuam hlauv, zoo hnyuv qhov quav hlauv na.